Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Социалон-экономикон ӕмкуысткӕнынады фарстатӕ. Мӕскуыйы уагъд цӕуы ӕхсӕн хицауады къамисы радон рабадт. Уагъд ӕрцыд пресс-конференци Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты ӕвзӕрстыты хатдзӕгты фӕдыл. Рӕсугъддзинадыл сывӕллоны хъӕуы хӕрз чысылӕй ахуыр кӕнын. Сывӕллӕтты хореографион ансамбль Малусӕджы архайд нӕ уацхӕссӕджы репортажы. Абон Мӕскуыйы уагъд цыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн социалон-экономикон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл ӕхсӕнхицауадон къамисы радон рабадт. Уым ныхас цыд 2010 2010 азты Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзтӕн Уӕрӕсейы Федераци цы финансон ӕххуыс кӕны, уый фӕдыл. Уымӕй уӕлдай ма къамисы уӕнгтӕ ӕрдзырдтой ацы азы программӕ сӕххӕст кӕнын ӕмӕ фидӕн азы нывӕзты фӕдыл. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ 2010 азы арӕзтцӕуӕг объекттӕ Фӕуынӕй дарддӕр ма кӕй райдайдзысты ног арӕзтадтӕ дӕр. Ацы ӕрмӕгы фӕдыл уын уӕрӕхдӕр информаци фехъусын кӕндзыстӕм нӕ радон информацион рауагъдты. Абон информацион агентад «Спутник»-ы уагъд ӕрцыд пресс-конференци президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг, политолог Джуссойты Аланӕн. Уый журналисттӕн радзырдта Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмы республикӕты ӕвзӕрстыты фӕдыл. Журналистты ӕхсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвира дӕр. Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты къухдариуӕггӕнджыты бынӕттӕм ӕвзӕрстытӕ куыд ацыдысты, уый тыххӕй радзырдта нӕ республикӕйы минӕвар, президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг, политолог Джусойты Алан. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй Донецкы адӕмон республикӕйы баконд ӕрцыд 300 ӕвзарӕн фадыгӕй фылдӕр. Ӕвзӕрстыты хайад райстой дунейы 14 бӕстӕйӕ хъусдарджытӕ. Население достаточно активно принимало участие на этих выборах. Мы осмотрели 7 или 8 участков. Я просто почему, если сравнивать с нашими, то там достаточно большая разбросанная территория. То есть практически невозможно в течение дня, ну, условно, посмотреть даже 10% из более чем 360 избирательных участков. То есть это физически невозможно. Мы 7 или 8 участков посмотрели, пообщались с населением, посмотрели, как проходит голосование. Чего ждет народ? Народ ждет мира и стабильности. Вот единственные ожидания, которые есть в народе от вот этих выборов, и в принципе, это мир и стабильность. И, конечно, видно, что народ готов работать, народ умеет работать. Это очень богатый край с огромными территориями, с очень хорошим промышленным заделом, с великолепной инфраструктурой. Политолог ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы бӕстӕйы хицауады информацимӕ гӕсгӕ тас уыд ӕвзӕрстыты рӕстӕджы Украинӕйы хицауады рдыгӕй провокацитӕй, фӕлӕ хъӕлӕс кӕныны хъуыддаг ацыд ӕнӕфӕткхалӕн цаутӕ ӕмӕ ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл. Уый банысан кодтой ӕрмӕст нӕ минӕвӕрттӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр бӕстӕты цӕстдарджытӕ дӕр. А сейчас человек, которого выбрали Пушилин, это, в принципе, ну, если можно так сказать, продолжатель того дела, который начал Захарченко, возглавил, а Пушилин, в принципе, продолжатель. К Южной Осетии отношения, ну, максимально теплые и хорошие. Очень с большой теплотой относятся к нашему президенту. Там об осетинах вообще хорошее имя. Донецкы адӕмон республикӕйы ног сӕргълӕууӕг Денис Пушилин адарддӕр кӕндзӕн трагикон ӕгъдауӕй фӕмардуӕвӕг Александр Захарченкойы политикон архайд. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ацы бонты президенты барамындмӕ гӕсгӕ Джусойты Алан нысан ӕрцыд президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕгӕй. Журналисттӕ ма бацымыдис кодтой бӕрнон кусӕджы дарддӕры плантӕ. Я считаю, что это очень ответственная должность. Это, конечно, буду заниматься внутренней политикой, наверное, буду и заниматься больше этой внутренней политикой. И действительно, у нас выборы, у нас очень интересный в Южной Осетии такой политический сезон, если можно сказать, от выборов к выборам. У нас меньше, у нас 2,5 года примерно. И так или иначе этими делами кто-то будет заниматься. Ну вот, как бы это моя непосредственная обязанность будет заниматься политическим процессом, которые у нас идут, будут происходить. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Президенты администрацийы сӕргълӕууӕг Козаты Игорь ӕмӕ президенты уынаффӕгӕнӕг Гӕззаты Давид бахаудысты украинаг быцӕуты сайт Миротворец-ы номхыгъдмӕ. Украинаг националисттӕ уыдон аххосджын кӕнынц ацы бӕстӕйы законтӕ фехалыны хъуыддаджы, ома барвӕндонӕй кӕй фехӕлдтой Украинӕйы паддзахадон арӕнтӕ ӕмӕ кӕй бацыдысты Донбассмӕ. Президенты администрацийы сӕргълӕууӕг Козаты Игорь уый фӕдыл банысан кодта, ӕхсызгон ын кӕй у, кӕй бахаудта номдзыд адӕмы номхыгъдмӕ, уый. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Хъыгагӕн, нӕ ӕхсӕнады ис ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ хъусӕй ӕвзӕр фӕхъусынц. Уыцы сывӕллӕттӕн кӕд ӕддӕ бӕсты операцитӕ саразынц, уӕддӕр уый фӕстӕ семӕ хъуамӕ кусой сурдопедагогтӕ. Ӕмӕ нӕ республикӕйы та нӕй ахӕм специалист. Ацы фарсты фӕдыл цы куыст цӕуы, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕйы репортаж. Ис бирӕ ахӕм мӕгуырау аххосӕгтӕ ӕмӕ уыдон фӕстиуӕгӕн сывӕллон хъусӕй рӕстмӕ нал фӕхъусы. Ахӕм рӕстӕджы ныййарджытӕ хъуамӕ райсой ӕвӕстиат мадзӕлттӕ. Чысыл Дино рӕстмӕ кӕй нӕ хъусы, уый фыццаг фӕхатыд йӕ нана ӕмӕ йӕ бакодтой дохтыртӕм. Уыдон диагнозмӕ гӕсгӕ къаннӕг чызгӕн разынд къуырманиз, уый та йын фӕзынд уымӕй размӕ рынчыны фӕстиуӕгӕн. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕнӕмӕнг медицинон страх кӕныны уагӕвӕрды фӕстиуӕгӕн рахицӕн ӕрцыдысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕмӕ рынчын сывӕллонӕн сарӕзтой операци. Уыцы медицинон прибортӕн та сӕ аргъ хизы 35 мин евройы онг ӕмӕ ӕлхӕд ӕрцыд хицауады хардзӕй. Ныр уымӕн йӕ уавӕр цадӕггай хуыздӕр кӕны, фӕлӕ йӕ дарддӕр дӕр хъӕуы логопед, сурдопедагог ӕмӕ дефектологы ӕххуыс. Для того, чтобы она была обычным ребенком, чтобы она ходила в образовательные учреждения, в школу, в детский сад, ей нужен сурдопедагог. И не только ей. У нас в республике есть уже около семи детей, которые нуждаются в сурдопедагоге. Просим, чтобы нам прислали сурдопедагога, который бы работал с нашими детьми. То, что они слышат, они обязательно должны произносить, должны разговаривать, уметь общаться с детьми и жить в полноценном обществе. Ахӕм проблемӕ ис Хъӕцмӕзты бинонтӕн дӕр йӕ ӕнӕниздзинад мӕгуырау кӕй уыдис, уымӕ гӕсгӕ ӕхсӕз азы Денис дӕр фӕкъуырма ӕмӕ йын ныр бахъуыдис операци саразын. Уымӕн та имплант нывӕрдтой дыууӕ милуан ӕмӕ ӕрдӕджы аргъ ӕмӕ йӕ ныр дарддӕр дӕр хъӕуы сурдопедагогы ххуыс, цӕмӕй йӕ сӕры магъз куыд ӕмбӕлы, афтӕ иса нӕ алфӕмбылай уынӕртӕ. Уый сабийӕн ӕххуыс кӕндзӕн раст дзурын ӕмӕ чингуытӕ кӕсын. Он с одного года не слышит. Мы его в сентябре оперировали, и вот неделю тому назад ему поставили вот этот аппарат. И он сейчас слышит только звуки. И со временем будут увеличивать звук, и он будет лучше слушать, слышать. А будет ли он понимать звуки, слова? Будет понимать, да. Его только нужно учить. Дӕсаздзыд Букуылты Асланӕн та кохлеарон аппарат нывӕрдтой 8 азы размӕ. Ныр уый цӕуы скъоламӕ. Уый та у йӕ ныййарӕг мад Уалыты Заринӕйы фӕрцы. Уый бирӕ бафыдӕбон кодта, цӕмӕй йӕ хъӕбул йӕ къахыл слӕууа, схъусын кӕна. Фӕлӕ нырма уый дӕр хъӕуы специалисты ххуыс, цӕмӕй хуыздӕр хъуса. До определенного момента, пока он нормально не будет воспринимать речь и вот пока он нормально не заговорит, надо с ним постоянно заниматься. Каждый день мы занимаемся тоже, читаем, разговариваем, учимся прислушиваться и к речи, и вообще к посторонним звукам, ко всему миру, чтобы мы воспринимали весь мир, который состоит из звуков. Мах ацы сюжет куы истам, уӕд бацымыдис кодтам, цал ахӕм рынчын сывӕллоны ис нӕ республикӕйы, уымӕ, фӕлӕ нын нӕ бантыст уый базонын. Иумиаг ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон сты авд, ӕмӕ сӕ хос кӕнынмӕ кӕнынц Цӕгат Ирыстонмӕ. Ацы проблемӕйыл бирӕ ныййарджытӕ дзурынц ӕргомӕй ӕмӕ курӕг сты, цӕмӕй нӕм Уӕрӕсейӕ ӕрхоной сурдопедагогы. Дефектолог нужен, очень нужен нам, потому что вот чтобы грамотно выявить потенциальные возможности каждого ребенка с ограниченными возможностями, это может только специалист-дефектолог, который конкретно может показать картину по каждому ребенку, и тогда, конечно, педагоги могут разработать какую-то программу работы с этими дефектами. Министерство образования обратилось в кадровое ведомство Российской Федерации, и они нам обещали прислать дефектологов, как только будет возможность. И мы его ожидаем. Мы обратимся к Министерству здравоохранения с вопросами, чтобы вот нам прислали вот по их линии и сурдолога, чтобы он выявил возможности этих детей, которые у нас на учете имеются. Фидӕн азы райдиан нӕ республикӕмӕ ӕрцӕудзӕн дефектолог, ӕрхондзысты сурдопедагогы дӕр ӕмӕ уыдон бынаты басгардзысты рынчын сабиты ӕнӕниздзинад. Уыдонӕй иутӕн кӕд импланттӕ нывӕрдтой, уӕддӕр сӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы сурдопедагогы ӕххуыс, цӕмӕй сын хос цӕуа комплексон медицинон-педагогон ӕгъдауӕй. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информаци рауагъдабон. Телеуынынад ӕмӕ дзулфыцӕн комбинаты куыстимӕ абон зонгӕ кодтой фӕндзӕм скъола ахуыргӕнинӕгтӕ. Уыдон цымыдисӕй хъуыстой сӕ амонӕгмӕ. Скъоладзаутӕ профориентацион ахуырты рӕстӕджы цы ногдзинӕдтӕ базыдтой, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Линӕйы репортаж. Абон фӕндзӕм скъолайы ахуырдзаутӕн уыд профориентацийы ахуыртӕ. Скъоладзаутӕ базонгӕ кодтой журналистты ӕмӕ дзулфыцӕджы професситимӕ. Ахӕм ахуыртӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты, цӕмӕй сывӕллӕттӕн базонгӕ кӕной хицӕн дӕсныйӕдтӕ, равдисой сын, уыдон куыд кусынц, уый. Нӕ телекомпанийы скъоладзауты базонгӕ кодтой журналисттӕ, оператортӕ ӕмӕ монтажертӕ куыстимӕ. Скъоладзаутӕ цымыдисӕй хъуыстой, цы сын дзырдтой, уымӕ. Уый фӕстӕ уыдон уыдысты дзулфыцӕн комбинаты ӕмӕ ам дӕр ӕхсызгонӕй федтой дзулфыцӕджы зын ӕмӕ цымыдисон куыст. Мне очень понравилось здесь. Я, если честно, я не ожидала, что будет так интересно. Меня еще никогда не водили на хлебокомбинат, и я первый раз поела прямо вот такого свежего хлеба. Он у вас очень вкусный. Нам показали, как переливают дрожжи и как хлеб делают. И еще как они поднимаются. Это тоже было очень интересно. Бирӕ рӕтты хордтон кӕрдзын, фӕлӕ нӕ хлебокомбинатӕй хуыздӕр кӕрдзын никуы кӕнын ис. Мӕ сын стыр бузныг дӕн, ахӕм кӕрдзын нын кӕй кӕнын ис. У нас в школе проходит марафон поиски профессии. Очередной раз наши ребята решили побывать в Цхинвальском хлебокомбинате. И я думаю, что получили они колоссальное удовольствие, и многие из них обязательно выберут профессию пекаря, профессию кондитера, профессию инженера, лаборанта и так далее. Сегодня в пятой школе настоящий праздник, потому что сегодня у нас профориентационный день, и ребята получили огромное удовольствие от того, что они посмотрели. Первое наше посещение был ГТРК «Ир». Очень приятный коллектив, который нас хорошо встретил. И все буквально ребята посмотрели, насколько им было интересно. И второе наше посещение, сегодня мы вот сейчас находимся на территории хлебокомбината. Начало процесса, насколько вот было интересно, вот это все дрожжевое тесто и не дрожжевое поднимается, уже его формочки распределяют, и все это они видели прямо с раскрытыми глазами и ртами, они смотрели, как все это происходит. Большое спасибо. Фылдӕр хатт скъолайы рауагъдонтӕ нӕ фӕзонынц, дарддӕры царды цы професси равзарой, уый, ӕмӕ сын ахӕм профориентацион ахуыртӕ ӕххуыс сты, уымӕн. Гӕззаты Еленӕ Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъдабон. Схъомыл кодта бирӕ профессионалон кафджытӕ. Ныр дыууын азы дӕргъы сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Малусӕг» йӕ архайдӕй рухс кӕны аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ. Уыдон арӕх райсынц хайад алыхуызон культурон мадзӕлтты, конкурсты, фестивальты ӕмӕ сын кӕддӕриддӕр вӕййы хорз ӕнтыст. Нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕн ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Гаглойты Изольдӕ ӕрдзырдта сӕ дарддӕры архайды тыххӕй. Гаглойты Изольдӕ у ацы коллективы ӕнӕаивгӕ къухдариуӕггӕнӕг ӕмӕ схъомыл кодта бирӕ фӕлтӕртӕ профессионалон кафджытӕ. Уый у нӕ республикӕйы иунӕг хореограф, кӕцы йӕ ныфс бахаста иууыл чысылдӕр сабитимӕ бакусын. Сывӕллӕтты кар у ӕртӕ азӕй уӕлӕмӕ. Изольдӕ куыд рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинаг, афтӕ фыццаг йӕхиуыл ӕрцахуыр кӕны сывӕллӕтты ӕмӕ уый фӕстӕ ӕрывналы уыдонӕн кафты сусӕгдзинад амонынмӕ. Когда ребенок видит, что ты любишь ребенка, и ты не формально занимаешься чем-то, а хочешь научить. Изольда схъомыл аивадон бинонты хсӕн ӕмӕ у сӕ ӕртыккаг фӕлтӕр, ӕмӕ йӕ уыдон чысылӕй фӕстӕмӕ цайдагъ кодтой кафыныл. Уый хорз ахуырад райста советон дуджы ӕмӕ ссис профессионалон кафӕг. Первый раз, оказывается, на сцену поднялась в 3 года. Конечно, сама не помню это, естественно, мне папа рассказывал. Фӕлӕ рагӕй фӕстӕмӕ йӕ бӕллиц уыд сывӕллӕтты коллектив ӕртымбыл кӕнын ӕмӕ сын националон культурӕ бауарзын кӕнын. Изольдӕйӕн йӕ фӕнд сыххӕст ӕмӕ йӕ коллектив сӕ аив кафтӕй бахъӕлдзӕг кӕны сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. И так как у меня не было возможности создать своими силами средств, не было возможности, не было места, не было, где мне детишек собрать, где заниматься. Ну, пока пошла танцевать в народный ансамбль фольклорный под руководством Дятьева. Пока 12 лет я танцевала. И, собственно, знаете, как именно корням истинно осетинского танца он меня приобщил. Учила. Не имела места сама своего у себя дома на БАМе, в зале, в трехкомнатной квартире. Вот мини-студию открыла, начала готовить там, выставила своих детей. 4,5 года я занималась с ними дома. И я их выставила на первый именно республиканский фестиваль. Ансамбль Малусӕг арӕх райсы хайад республикӕйы алыхуызӕн культурон мадзӕлтты, конкурстӕ ӕмӕ фестивальты. Бирӕ хатт йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ систы лауреаттӕ ӕмӕ бацахстой фыццаг бынӕттӕ. Сценӕмӕкӕсджытӕ стӕй жюрийы уӕнгтӕ иу кӕддӕриддӕр дисы бафтыдысты, ахӕм къаннӕг сабитӕ афтӕ аив куыд кафынц ӕмӕ сценӕйыл сӕхи куыд сӕрибарӕй хатынц, ууыл. У меня очень приятные воспоминания остались с первого международного фестиваля «Яблоко нартов», где, между прочим, в жюри сидели, кроме наших, еще и руководители приезжих коллективов. Они стоя аплодировали. Нам дали первое место, а вот трое детей моих получили особый приз. Это была девочка 3 лет и два мальчика 4 лет. Так и подчеркнули, вот в таком возрасте такую массу, 47 человек у меня было на сцене. Изольдайы хъомылгӕнинӕгты хсӕн уыд йӕхи фырт дӕр, ӕмӕ уыдон ныр дыууӕйӕ сабитӕн амонынц ӕмӕ уарзын кӕнынц ирон кӕфтытӕ. В шестой школе он создал ансамбль подростковый. То есть вот с маленьких мы готовим, а потом подрастают, они переходят к нему. Пожалуйста, мой воспитанник. И, а почему бы не гордиться, почему бы не говорить? Ну, естественно, это моя замена. Ирон кӕфтытӕ сахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдон бирӕ сты. Репетицитӕм цӕуынц цалдӕр къордӕн боны дӕргъы ӕмӕ сӕ график дӕр у ӕндыгъд. Кӕд ӕмӕ хорз ӕмӕ ӕмбӕлон ахуырад райстон, уӕддӕр зын у дӕ зонындзинӕдтӕ техникӕ сывӕллӕттӕн адӕттын, дзуры хореограф ӕмӕ ӕрымысыд, райдиан-иу ӕм се ххуысы къух кӕй фӕдардтой зынгӕ ирон кафджытӕ. Я считаю, как бы человек не владел искусством танца или чего-либо, всегда надо обращаться к людям, которые являются профессионалами этого дела. Я к Мельсу Мухтаровичу часто подходила, я уточняла у него, правильно ли я делаю. Немӕ ныхас кӕныны рӕстӕджы нын сывӕллӕттӕ загътой бирӕ хорз ӕмӕ хъарм ныхӕстӕ сӕ ахуыргӕнӕджы тыххӕй. Мӕ базарда тынг сӕнчирон кафджытӕ. Ӕз росарджан кафӕг. Мӕ ахуыргӕнӕджы фӕрсы Гаглойты Изольдӕ. Изольдӕйы фӕндгӕмӕ сахуыр кодта дзӕбӕх ирон кафт. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы кафын иууыл дӕр, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы кафт симд. Уыцы кафтыл ӕз албынддӕр кусын ӕмӕ кафын дзӕбӕх. Ныридӕгӕн сывӕллӕтты кафты ансамбль Малусӕг кусы ног концертон номыртӕ сӕвӕрыныл ӕмӕ та ӕввахс рӕстӕджы сӕ аивадӕй барухс кӕндзысты сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Козаты Дзерассӕ, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Ӕртӕ сыгъзӕрин ӕмӕ иу та бронзӕ майданы. Ивановайы уагъдцӕуӕг турниры боксӕй хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой не мбӕстаг спортсментӕ. Ныр та уыдон сӕхи цӕттӕ кӕндзысты Дзӕуджыхъӕуы горӕты чемпионатмӕ. Боксертӕн дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Горӕт Ивановойы уагъд ӕрцыд Советон Цӕдисы спорты сгуыхт Василий Кудрявцевы номарӕн турнир боксӕй. Ерысты хайад райстой Эстони, Литва, Латви, Белорусси, Хуссар Ирыстон, Уӕрӕсе ӕмӕ Донецкы адӕмон республикӕйы спортсментӕ. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ рамбылдтой ӕртӕ сыгъзӕрин ӕмӕ иу та бронзӕ майданы. Фыццаг бынӕттӕ бацахстой Уалыты Алан, Тыбылты Тамерлан ӕмӕ Бестауты Аслан. Победителю турнира присуждается боксер из Южной Осетии Алану Валиеву. Сӕрмагондӕй сӕттӕг хуыдтам мастер-класс ӕмӕ финалы онг бахаудыстӕм ӕмӕ фӕстагмӕ зӕххыл рауади. Мӕ дӕр нӕ хъарудзинад равдыстам ӕмӕ рамбылдтам. Нӕ тренертӕ райгондӕй баззадысты ӕмӕ уым дӕр сӕ дзӕбӕх ӕрцыдысты. Ацы турнирмӕ бирӕ сӕттӕ кодтам, тренертӕ нӕ басӕттӕ кодтой. Финалы это Иваново, Ивановская область ӕвдис. Мӕимӕ бокс кодтон, цъус мын фӕзыни, фӕлӕ дӕр тренер сырдта. Уыдон сарӕзтон мӕ и фарс рамбылдтон. Хорзӕхи равдыста нӕ командӕ иннӕ минӕвар Ӕлборты Сослан дӕр ӕмӕ ссис бронзӕ майданы хицау. Ӕртыккаг бынат бацахсыны тохы тыхджындӕр уыд бынӕттон боксерӕй. Тӕхджыди турнир финалы сӕхионы бокс уыдтон. Тренермӕ зыдта, куыд хъӕимӕ кусынмӕ. Старостон чъӕх нӕ сӕттӕ кодтой тренертӕ. Уышы сӕнайтӕ мӕ ахӕм результат ӕрхастам. Сӕ хъомылгӕнинӕгты архайдӕй райгондӕй баззадысты тренертӕ Хаситы Владислав ӕмӕ Санахъоты Аслан. Аст турниры хайад райстам фыццаг хатт. Дзӕбӕх райгондӕй баззадыстӕм, дзӕбӕх нӕ истой. Фидӕмӕ дӕр нӕ фӕхуыдтой. Значит, сӕ зӕрдӕмӕ фӕзыдысты нӕ выступлени. Хуссар Иры номӕй ныццыдыстӕм, рамбылдтой ӕртӕ майдан ӕрхастам. Уыцы турниры хайад истой тыхджын боксертӕ дӕр уыдис, представительтӕ уыди Донецки Народный Республикӕ, ӕрцыдысты Надгорный Карабахӕй, Эстония, Литва, Латвия. Ма в общем турнир дӕр уыдис дзӕбӕх организацияимӕ уагъд ӕрцыдис. Ныр Хуссар Ирыстойнаг спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕндзысты Дзӕуджыхъӕуы горӕты чемпионатмӕ. Хуриты Батрадз Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут 16 ноябры боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст, уардзӕн къӕвда бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы 4. Дзауы районы дӕр уыдзӕн асӕст боныгъӕд, уардзӕн къӕвда бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы 3. Къуайсайы асӕст боныгъӕд, рауардзӕн къӕвда бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы 3. Ленингоры районы асӕст боныгъӕд рауардзӕн къӕвда бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы 3. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн асӕст боныгъӕд бонӕй 8 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 4. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.